Tiung jim sua melumpah subra, dicombak pala sua cukuplah. Na limang macam gekun uroraya, sun si banja lun cuba surah. Anas bin Malik yang rawi haba, ulun penyatakan Rasulullah, uro yang kepun Nabi bersabda, tanna mendausa kepada Allah. Si uro punoh jaga, taat si hamba ingat pot Allah. Matemu iman yang kedua, nyan uro raya husnul khatimah. Ahwate sukrut hantu pedaya, getinggai donya dengan kalimah. Uro yang keleh di padang masya, lam haru hara cit hana susah. Lepah bak titi aman sentosa, sajan aulia Tuhan irada. Cuma yang keput tamang syiruga, kekai baqa tempat yang indah. Yang senuluh gekun uroraya, oh tatap muka ka dengan Allah, hana bandingan nikmat gerasa. Sungguh sejahtera melimpah ruah.